15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. The United Joint Action Committee of Non-Governmental Organisation East Jante Hills District kala ai da jing tho show Deputy Commissioner ke district ban pen pau ya ke jing kersan halor ke jing penlong ya ka public hearing ke pa day bat ka lom serman limestone block A jong ke MS Shri Cement Limited ke ban long ha ka arpu artarik jemang arjal arpun riu. Hakatega jing tho ke United Joint Action Committee of Non-Governmental Organisation East Jante Hills District kala kerpat ru yak office u Deputy Commissioner ban penbiang ya ki bor pahra bat ki lat jing ada babiang khnang ban penyat bet ya kateka hearing. Kat kum ke jing tho bala soy do chairman ubat da O1 hi rembai ubadai ru president ke EJPUF bat u secretary ubat borning siang shai ubadai ru president ke East Jantia Small Miners and Traders Association laong ba kani ke project kala banwan ra e ka roi ka par ha ka than ling ba ke jing pli lat kamai jak po ke jing tay ke jing don kampat ba ke jing kio jong ki khayi pateng ha ki snong bat ke jing mentoy ya ki pat ba Hagajo kapor ke UJAC NGOs kalakan turu ya ki bor penyat district ban penbiang ya ki pulet bat kilat jing ada ki babiang khnang ban wanra ya ka songsok songsengan bat ban lat na kinu ki jing ja bas ngosi ha kapor ba penlong ya ka public hearing. Ini ismi lawan ni ha DC office. Wow penpau penyo ya ga jingkersan ga yong ya ga jing ito wa ga public hearing wa dauman itai ha lom serman ilaka nong kle kaya dago penman i wan ini ukursan yang itai public hearing to hadin ga jing yo yung i por yo pun agi media wa pun yo ukursan yang itai public hearing we kamtam ayo ya por wa penbi naga liang ga ilaka nong kle wada ong cha e sen dalang wa wan yu kjat ha itai ga thao ni tay daw i lai hagin isi wo de depo chem wa gi katu kan ni go ya mat yung tay ga ilaka nong kle se de pensang thu gi i por we chem i wa de kli ki na ye daw wo pen man ki chem ni rai wa dam no cha ya gi sen halang wan to sa tay ga thao de ong gi i jubab gi wa ni daw wa hap gi perkat ya ga chongsuk chongsan yung gi pa yung ga laka wewa ni daw gua pun go cha ting gi boy ya jia o man mi ke jing pul mar mi snam pa di tre yung laka we gi bru gi wana ba yung ga laka sa da bo gi le jing kerpat ya i kam gi sen balang gi wa em po ga East Jante Hills District wo e krek lang wo gi wo kerchan ya gani public hearing din wada kerpat gi i kam bisen balang dai emi ini kam yohi kam wa hadu arphau tli gi sen wa formi da ka joint action committee hagwa wan mi negas ngi sini cha DC office da hadin wada man ya gi meeting da rai i wa da gwi gi sur wa mi chakman open yo ya gi jingkersan gi yong i ya kita public hearing kersan im to du ka dia public hearing nda kersan ni ya jing snyao yang kita improve yo em kita jua support ya kita public hearing ile snyao hawa imi haga ri gua senchar ba ile yo ya benta ga hok yung i gua uchim menta yusuk yusan kita public hearing ha i from ya garai ga yung ga ilaka kamar tepat ga i wa igalat wa u yo penman ya gani ga public hearing de susai i kamu da chim ya garai wa i mlayu jadi tai andre kat kamu da penni notice daga Halia State Pollution Control Board ye wan bu daga jing tho cha ka office yung ka te ine sngi da wan mi wan man bu ya ga jing tho memorandum of support he to wa ga public hearing cha office yung DC when liang yung DC aw yo ya cheme untu da AUE ga assurance wa yagni public hearing nan ba aga arphau atrik yung ni banai yung news nen weda ongle wa ne liang office yung percanggikat wa yiwala u yada
ya gibru gue cim bentai tang public hearing isna suk yo ga assurance na liang yong disi wa usnya sungai gibru ulai mi tang public hearing ha atrik yong ni benai usnem arjar arpendru i nagaliang ga yong i yang joint action committee komi da arpau tli kisen yu kre nei bahai miat yong ga district yong i ha roi par ha imlang salang i mi sai mo mi gnu nu jing kulmar he to gnu nu kam wa wan pensnya ko district yong i da lu iteren hi nagliang yong a Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ikan diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jengki marbam kajing mat lani ka rukam shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.